King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ipasyag tamu ing kekatamung kasalpantayanan. Sasalpantaya ku king Dios, Ibpang mayupayang tutu, linalang king banua at yatu, at kang Jesucristo, Anak nang bugtung a Ginu tamu, pengagli king upaya ning Banal a Espiritu, mibait kang Santa Mariang Birhen, linasa lalam nang upayang Poncio Pilato, mipaku king krus, mete at mikutkut, tinipa ya karing mete, king katlung aldo sinubli yang mebie, pepaitas ya banua, makalukluk wanan ning Dios Ibpang mayupayang tutu. Ibat karin magbalik ya naman keti, ban mukum karing mabie ampon mengamate. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, king Santa Iglesia Katolika, king pamisamak ding santo, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli dang mie ring mete at king bie alang angga. Amen. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ing lagyu mu. Datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni't kapilan man, mangga man king alang angga. Amen. Pamigunam karing limang misterios ning ligaya. Ing mumunang misteryo ning ligaya, ing pangasubli nang mebie ning Ginu. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ing lagyu mu. Datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. Amen. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mu kami king api ning infierno, yuli mo ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na retang mangailangan king kekang pakalulu. Reyna ning Santisimo Rosario. Panalangin mu kami. Patriarka San Jose. Panalangin mu kami. Aligan ming Jesus, ing mayap a pastul. Pakaluluan mu kami. Ing kaduang misteryo ning ligaya, ing pamaitas na banua ning Ginu. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anting pamamatawad mi karing mikasala kekami, e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Ligaya, Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. Yanasa. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mu kami king api ning infierno, yuli mo ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na retang mangailangan king kekang pakalulu. Reyna ning Santisimo Rosario. Panalangin mu kami. Patriarka San Jose. Panalangin mu kami. Aligan ming Jesus, ing mayap a pastul. Pakaluluan mu kami. Ing katlung misteryo ning ligaya, ing pamanipa ning Banal a Espiritu. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya nang ligaya ibat king kamumulan, ngeni't kapilan man, mangga man king alang angga. Amen. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mu kami king api ning infierno, yuli mu ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na retang mangailangan king kekang pakalulu. Reyna ning Santisimo Rosario, ipanalangin mu kami. Patriarka San Jose, ipanalangin mu kami. Aligan ming Jesus, ing mayap a pastul, pakaluluan mu kami. Ing kapat a misteryo ning ligaya, ing pangauli na banua ning Virgen Maria, kaladua ampon katawan. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. E mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Ligaya, Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, manggaman king alang angga. Yanasa. O Jesus ko, patawaran mu ring kasalanan mi, iligtas mu kami king api ning infierno, yuli mu ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na retang mangailangan king kekang pakalulu. Reyna ning Santisimo Rosario. Panalangin mu kami. Patriarka San Jose. Ipanalangin mu kami. Aligan ming Jesus ing mayap a pastor. Pakaluluan mu kami. Ing kalimang misteryo ning ligaya, ing pangkorona ning Virgen Maria, anting Reyna ning banua at yatu. Ibpa mi atsu ka banua, misamban ing lagyu mu. Datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampon ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Maria, grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, manggaman king alang angga. Amen. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mu kami king api ning infierno, yuli mo ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na retang mangailangan king kekang pakalulu. Reyna ning Santisimo Rosario, ipanalangin mu kami. Patriarka San Jose, ipanalangin mu kami. Aligan ming Jesus ing mayap a pastul, pakaluluan mu kami. Bapu Reyna, Indu ning pakalulu, bie mu ampon yumu mangapanaligan mi. Bapu Reyna, ika ing ausan mi, ika ing pepalakuan a anak nang Eva. Ika ing pangisawanan ming malalam, daralung ke mangatatangis keni king kakarinan ning lua. Nga mu na wari, o patulunan mi, balikdan mu kami karing mata mung mapamakalulu, ampon mapupus na ing pangalako mi keti sulip, ipakit me kekami i Jesus a bunga nang masampat ning atian mu. O malugud, o mapamakalulu, Santa Mariang Birhen a mayumu, ipanalangin mu kami, o Santang Indu ning Dios. Ba ming apaintuliran a bangnan ing pengaku nang Jesucristo, ing Ginu tamu. Manalangin tamu. Dios ming malugud, ampat king bugtung mung Anak, king bie na at kamatayan at pangasubling mebie, pekiabutan nang mipagkalam kekaming ablas ning bie alang angga. Daptan mu sa pu ing pamigaganaka mi karing misterios ning kasantu-santusan a Rosario ning Birhen Maria, Atuldan ming kalamnan da, layun ming akamtan ing pangaku ra. King uli na mu ring Jesucristong Ginu mi. Ya nasa. Para king kapagnasan ning Santo Papa, Ibpa mi atsu ka banua, misamban ing lagyu mu. Datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Santa Maria, Jesus. Indu ning Dios, panalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. Amen. King lagyu ning Ibpa, ampon ning Anak, ampon ning Banal a Espiritu. Amen. Kapanyausan para karing kakasal. Kekatamu la pung iyabe karing kekatamung panalangin ding magsadyang tanggap king sakramento ning matrimonyo. Mr. Joseph Peter Mendoza, a manuknangan Calulut, City of San Fernando, at Miss Maria Keisha Ravago, a manuknangan Bulaon Resettlement, City of San Fernando, makatakdang kasal king March 2, 2024, a maganap king Sacred Heart Parish, Telabastagan, San Fernando, Pampanga. Nung ninuman pu kekatamu ing atin balung nanumang bage o pamikatagun a malyaring maging sumbagal king ding kakasal, dring mesambitla, sukat tamu pung agad ipabalu king kura paroko o king opisina ning parokya. Abak pu pasibayu karing sabla. Kaniting banal a misa, yabe tala king kekatamung panalangin ing kapasalamatan ning balayan ning Mayap a Pastul, lalung-lalu ing kapasalamatan da ri Sita Celis, Erwin Dizon, Grace Muñoz, Garcia family, Ocampo family, Dan Concepcion, Romeo Galura, Mr. and Mrs. Salvador Patdu, Josephine Patdu Villarino, Miss Corazon Nicdao, Malu Webb, Peter Pan Funeral Parlor and Bicycle Shop, Gloria Matic, Dolly Canda, Lourdes Escoto, Sherry Gamboa, Nelson Drug Store, Mamerto Insignia Dizon, Mr. and Mrs. Harry Escoto, Orlando and Emily Narne, Arnold and Dioscora Luge, Alfeo and Antoinette Dungca, Nicomedes and Jocelyn Dungca, Herbert and Arcel Dungca, Eliezer and Jocelyn Dungca, Mr. and Mrs. Virginia Luge, Mr. and Mrs. Antonio Borlat, Jaime and Angelita Gopez, K&K Mart, Agnes Regala, Trinidad Mercado Regala, Luz Angeles and family, Quirino Viray, Jacqueline Villaluz, Fatima Duya, and Mr. and Mrs. Elena Villafuerte. Special intentions da Encarnacion Bernardo, Mr. and Mrs. Jessie Salak, Maria Manalo, Dan Concepcion, Alicia Samia Gopez, Alfonso siblings, and Maria Lucia Bautista. At king birthday nang Ria Matic, Sarah Julian Adaya, 8th birthday, Albert Batdu, 50th birthday, and Perla Limping, 77th birthday. Quick recovery of Rose Ann Santos, complete healing of Dan Concepcion, at ing kaladua da ri Vivian Angeles, Dominador Bondoc, Blas Villafuerte, Celestino Cortez, Angelita Amparo, first death anniversary, Marciano Viray, first death anniversary, and Ernesto Layug, 9th anniversary, 9th day anniversary. Anti mu rin pu Jose de Macali Senior, 9 days anniversary. At ing kaladua da ri Among Bong Gopez, Among Mar Miranda, Victoriana, Miguel, Reynan, Edgar, Daniel, Leonardo, Jose, Segundo, Isabel, Manuel Senior, Milagros, Ruben Arturo Senior, Marisa, Asuncion, Junicia, Isabelita, Derek, Gregorio Junior, Leonor, Noli Senior, Edwin, Gregorio, Victoria, Romeo, Ernesto, Julia, Jerry, Nicolasa, Teresita, Francisco, Alvin, Efren, Gambi, Dalisay, Almando, David, Julia, Adelaida, Emiliano, Angela, Francisco, Ricardo, Joseph, Aguinaldo, Jose, David, Tatang Mau, Juan Florentino, Mervin, Felisa, Domingo, Hener, Asuncion, Jacob, Binyang, Berto, Leleng, Eding, Pasing, Tiago, Bining, Sio, Milagros, Raquel, Pedro, Elmer, Angel, Apolonio, Camila, Josefino, Abelardo Senior, Delfino, Hilarion, Francisca, Juanita, Segundina, and Javier. Anting metung a familia, makiabe tamu pu king dalit a pamuklat. Kekang palabungan, kekang pabanalan. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Kapatad, abe-abe tamu king pamagmasusi kaniting banal a Eukaristia, king kalima nang Domingo ning karaniwan a panaun. Kaniting misa, damdaman tamu at makiwangis ta sana king Ginu, a e sasawa at e mapapagal mipapasyag king keyang kayapan at ganaka. Ba tangan pung maging karapat-dapat, sisian tala pa at panyawad kapatawaran ding sabla tang kasalanan. Itangan pu, magkumpisal ku king Dios a mayupayang tutu, at kekayu kapatad, uli mikasala kung bina, king isip, amanu at dapat, at mialiwang kakulangan. Uli nita, ipanagapu ku kang Santa Mariang kapilan man Birhen, karing sablang anghel ampong santo, at kekayu kapatad, ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a mayupayang tutu, pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na katamu ngan sana king bie alang angga. Amen. Itangan pu. Ginu, pakaluluan mu kami, e ra kaliguran antimo ing karampatan. Kristo, pakaluluan mu kami, e mi lalingapan kapatad ming mangailangan. Ginu, pakaluluan mu kami, e mi lagi namit, matampa ing kekang lelangan. Ligaya king Dios, ligaya king Dios, ligaya king Dios, king matas a banua. Ligaya king Dios, ligaya king Dios, ligaya king Dios, king matas a banua. Kapayapan karing tau, karing taung keyang kaluguran. Pupurian da ka, parangalan da ka, paligayan da ka, at sasamban da ka. Pupurian da ka, parangalan da ka, paligayan da ka, at sasamban da ka. Karing tau, karing taung keyang kaluguran. Pupurian da ka, parangalan da ka, paligayan da ka, at sasamban da ka. Pupurian da ka, parangalan da ka, paligayan da ka, at sasamban da ka. Ligaya king Dios, ligaya king Dios, ligaya king Dios, king matas a banua. Ligaya king Dios, ligaya king Dios, ligaya king Dios, king Aduan mi keka king kasalpantayanan at lugud, o Ibpa, ing lingapan me ing pamilya mung makatipun ngeni keti. King kekang pakalulu at malugud a ganaka, ala keng pamisa e mu bebyan, alang luang e mu pilisan, alang tulang e mu pinsinan. Kapamilatan da ring panalangin nang Jesus, ding kanwanan a mipangaku karing alang aliwang panaligan nune mu ing Dios, tairad da ke sana karing kalam ning kayarian mu banua. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Pamamasang ibat king libru nang Job. I Job migsalita ya, ngana, Ing bie na wari ning tau keti sulip, e na mu kalupa ning bie ning metung a yalipan? Ating panaun na e mimigit king panaun ning metung a upahan. Kawangis ning metung a yalipan a mawang sa lilung, o ning metung a talapagobrang alang isipan, nune mu ring upa na. Salasalisi la ring bulan a ala kung pekinabangnan, nune mu ing bunga ning lungkut. Ala ku nga pala, nune pawang puyat at tangis. Kabang makakera ku, ngakung mimisip, bakit e pa kaya sumala? Kabangun ku naman, ngakung mimisip, kakaba na naman ning aldo. Ala kung karatunan a lub pati ngapun. Ding aldo ku, masalusu la pa king kasangkapan ning maglalala at magulgul lang alang bitasang likuan a panayan. Ganakan yu, metung na mung pangisnawa, mapatad na ing bie ku. At ding mata ku, kapilan man, e ra na atangalan ing tula. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Dalit a pakibat. Purian ye ing Ginu a pakayap karing sugatan a pusu. Purian ye ing Ginu a pakayap karing sugatan a pusu. Purian ye ing Ginu. Mayap ing dalit kapurian king kekatang Dios. Masanting at masampat ing purian ya. Tatalakad neng pasibayu ning Ginu ing Jerusalem, titipunan no ring memalen nang mengaugse karing aliwang bansa. Purian ye ing Ginu a pakayap karing sugatan a pusu. Pakayapan no ring mebigu at bibidbiran no ring sugat da. Balu na nung pilan la ring batuin at ausan ing balang metung king lagyu na. Purian ye ing Ginu a pakayap karing sugatan a pusu. Masikan ya at mayupaya ing kekatang Ginu. Ing kabiasnan na e mu asukdan. Tatalakad no ning Ginu ring mangadakurak at babagsak no king gabun ding marawak. Purian ye ing Ginu a pakayap karing sugatan a pusu. Pamamasang ibat king mumuna nang sulat San Pablo karing tau Corinto. Ala kung matulid magmaragul lipat ning panaral ke ing mayap a balita. Makautus kaku ing manaral. Miparusan ku nung e ke ipanaral ing mayap a balita. Nung depatan ku ing obra ku king sarili kung kaburian, atin kung asahan a mibayaranan ku. Dapot, uli ning daraptan ku antimong katungkulan, mangabaldugan king iti obrang peniwala ning Dios kaku. Uli nita, nanung bayad ing panayan ku? Alang aliwa nune ing pribilehiyung makapanaral king mayap a balita a alang bayad. At e makidwang karing katuliran ku king obra ku para king ebanghelyu. Tau kung timawa, e na alipan ning ninuman. Dapot gagawan ku ing sarili ku a alipan ding sabla, ban makayagyag kung dakal a tau para kang Kristo. Karing mayna king kasalpantayanan, meging mayna kung kalupa ra. Ba ku lang ayagyag, inya gewa kung sabla ing sarili ku karing sablang tau. Ba kung ayagyag ding mapilan king makananumang paralan. Daraptan ku iti uli ning ebanghelyu, ba kung mirakayanan king kanwanan na. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Parangalan taya pu ing mayap a balita. Dela na la ring kekatamung kapanandaman at pibatan na ing sabla tamung sakit. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasa king mayap a balita agpang kang San Marcos. Ligaya keka, O Ginu. Kalako ra king sinagoga, tinaglus la ri Jesus king bale ri Simon at Andres. Kayabe ri Santiago at Juan. Makarate ya king matas a lagnat kanita ing katuangan nang Simon Pedro. At sinabi reng agad kang Jesus. Lepitan neng Jesus, telanan ne gamat at sinopan neng tinalakad. Kanita mu rin likuan ne ning lagnat ing matuang babai at ya ing migsilbi karela. Inyang silim-silim na, limbug ne ing aldo, ring tau dela ro kang Jesus ding sablang masakit at alipinan ding demonyo. Ding sablang memalen mitipun la king tulid ning pasbul nang bale. Pepakayap no ring dakal a taung masakit a makimiyayaliwang kapanamdaman. Penabi na la naman ding demonyo a e na pepaburen migsalita, uling balu ra nung ninu i Jesus. Ganing aldo pa, mibangun ne i Jesus. Minta ya king metung a lugal a tahimik lual ning balen, at karin ya menalangin. Penintun de ri Simon ampon ding kayabe na. Inyang ikit de, sinabi ra, "Panintunan da ko ring sabla." Dapot i Jesus ngana karela, "Kailangan tamu namang munta karing makalapit a balen, ba kung makapanaral mu naman karela. Iti ing sangkan ning pamaglako ku Capernaum." Inya linibut ya king mabilug a Galilea, manaral ya karing karelang sinagoga, at panabi no ring demonyo. Pakamalan kung kapatad, ing mayap nang balita ning kekatamung kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Mayap a yabak pu kekongan. Magumpisa pu inyang milabasan a banua 2023, den pung first Saturday a misang abak alas 7, telaga tala pu anting healing mass, ne pu. Mipaintagun napun first Saturday. At mipaintagun mu naman pu napun ing kafiesta nang San Blas. Kilala ye pu i San Blas? Uy. I San Blas pu, yapin ing metung a pagdebusyun tamu tungkul kareng miyayaliwang kapanamdaman keng batal, ne pu. Nya retang mebendisyun a kandila anyang fiesta ning Candelaria anyang first Friday, ing pari, pikurus no reng aduang kandila, at deni pu reng itagkil na kareng batal da reng sinimba. Ot pantunan ye ing batal ku? Ala yu pu, e ne pantunan, ne pu. Ngana pin pu ning kekatang kaluguran a Arsobispu, ing pari kanu bulaun, head and shoulder ya. Mawawala ya kanu ing neck, ngana. Ala yu pin? Ala yu? Na? O, biasa kung makibat, ne? Atsu ya pu. So, kabit me kening makanyan, at tunggal-tunggal lumapit la reng sinimba para ikabit mu pin pu detang kandila. So, ing buri kung ipuntu kekayu, imaginan ye pu, tunggal-tunggal lumapit la para ketang pamipanulu kareng, pamanulu kareng batal. Pero kaybat na nita, lumapit no naman tunggal-tunggal para pu ketang healing mass. Tumpak ya ing gamat at kaybat pu kaskasan lang laru na ning Birhen, ne pu, para kareng masakit. Nya imaginan yu tantu ya kalambat ing misa mi napun. So, minabut ke pu retang mekasimba, balu ra, metung oras at kapitna. Ne pu, 1.5 hour kami na, pekakuyad ku ne pin ing homilya, pero miras ke pa pung 1.5 kasi halus katmu ya mu rin ing pisamban napun. Nya kaybat na pu ning misa, ing paring mataba, melangi ya. Anyang paksabyan ke pu itang metung tang leader keng EMDC, atsu ke pu kening lele keni, ot balamu pu mitutuag ku, ot balamu pu mangalgal kutud, ne pu. Sabi ku, "Aray, kua yu kung luklukan," ngaku, "kabang misasabi kata." Tapung balu yu pu itang pakiramdam a ita, itang balamu megisan ka enerhiya, ne pu. Siguru part na naman nitang healing mass, ampo itang pamangabit karening kandila kareng batal. So in short, nakpung kapagal a kapagal. Pinandit, atin ku pa pung blessing keni Tierra Vista. Kaybat na nita, atin ku pa pung manayang aduang binyag keti king parokya. Pangagat pa napun pagmisa ku no naman ding apat a barangay, ne pu. Nya ngaku ke sarili ku, "Diyos ko," ngaku, "kapagal," ngaku. Pero kaybat ku pu meugtu, magsadya na ku para kareng misang Domingo, binasa ke ning Ebanghelyo. Kabasa ku keng Ebanghelyo, minarap ku ke salamin. Sabi ku keng paring mataba, "Makarine ka. Makarine ka." "Bakit? E ka barine king Ginu?" ngaku, ne pu. Bigla kung a-realize, ing complain ku, ing singsing ku, ing aku mapagal na ku, ne pu. Pero lawen mi nga pung Ginu kening Ebanghelyo, ot ala yang kapagalan. Bat ya kanu king sinagoga, buring sabian menaral ya o mekad, menulu ya naman karen, munta ya kari Simon Pedro, bang kanita magpainawa, bang kanita siguru mangan mu man, at saka la magatyat bagya, balang mipainawa karen dakal a tau. Karas da ka Simon Pedro, nanung disnan da, ninanu ing katuangan? Uy! Daratang ko pa. Balamu ya dimdam ing ebanghelyu. Matas ya kanung matas a lagnat. At agad-agad sinabi ra ne naman kaya, balaku sang painawa ya, balaku sang mangan ya saguli. Pero e pu meging sumbagal ita. Telanan ne kanu gamat at sinopan ne pang tinalakad. Balamu mu, e pwede kaya itang masakit ya, o, sige, sige, o, o, kinayap ne, ngana. E pwedeng makanta na mu, ali. With special attention pa mu rin, telanan ne gamat, sinopan neng tinalakad, at kinayap ya. Pinandit mu kanita, re-report na naman Pedro, dintang no ren dakal a taung makapadurut na naman king bale. Bang kanita paulu, bang kanita palakwan ding marok a demonyu karela. Nya pin pu, kaybat na nita, pepainawa yang bagya, ganing aldo ngana ning ebanghelyo, mibangun ya't minta ya king metung a tahimik a lugal, ban manalangin. Mepagal ya? Ali ya. Sinengsing ya? Ali ya. O ing paring mataba, masengsing ya, ne pu. Anya e marine kanyan keng Apung Ginu. Nya sabi ku, "Lord, sorry pu." At kaybat migpainawa kung bagya, me-energize na, memagmisa na naman. Kaluguran kung kapatad, siguru we may ask ourselves, what is the secret of Jesus? Nanu kaya sikretu na? O te mapapagal, o te sasawang papakit king kayapan at paparanas king ganaka na ning Apung Ginu? Well, medyu atlu la pu reng ikit ku. Munang dili, nya e mapapagal ing Apung Ginu kasi He loves what He does. Kaluguran na ing gagawan na. Buri na ing gagawan na. Ne pu. Potang ing metung a bage, buri mung gagawan, magal ka. Ali ka. Alimbawa, kutnan da kayu kayung pengari, lalu na ikayung ima, ne pu. Pilan na kung banuang ima, pero sabian yu wari, sinawa na kung maglutung manyaman a pamangan para keng pamilya ku. Sabian mu ita? Ali mu, sinawa na ka, ali ka. You always love to cook. Lalu na nung manyaman kang maglutu, lalu na potang kaybat dang mengan sabian da, "Makabsi ko," ngara, "makanyaman." E ka bisang maglutu pa kanyan, lalu na rin pakabsian mu ring taung kaluguran mu, manyaman ing maglutu, ing magpakapagal para karela, ne pu. Pero nung ring paglutu mu, ganda sabian keka, "Maya na naman," ngara keka. Atampalingan mu no rin. O rin pu, kumbaga, o ita ing kekang saya at tula, matula mung gagawan, masaya mung gagawan, buri mu kasi ing gagawan mu. Kareng tatang, halimbawa, tutu ding kay daratang ketang puntung, kapagal ku na keng obra, nga mu, ne pu. Pero e ka tuknang mag-obra. E ka tuknang sabian mu keng sarili mung, "Ay, mag-resign na ku," nga mu. Ali. Bakit? Balu mu kasi makasalale keka ing kinabukasan na ning familia. Balu mu ing kinabukasan da ring anak mu, ika ing tatalan kaniti. Deng anak, ne pu, ot magpumilit kang mag-aral masalese, magpakapuyat, mamag-research, ne pu, ot gawan mu yan, ikong anak. Kasi balu mu, kaybat na ning school year, tula da reng pengaring akit do reng matas mung grades. At kaybat, mangat na ka na naman, masaya la ding kekang pengari. Kaluguran kung kapatad, potang akakit mu ing gagawan mu tula at saya para kareng taung kaluguran mu, e ka pu magal. Kaluguran mu at buri mu ing gagawan mu. Ita ing mumuna nang sikretu ning Ginu. Buri na ing gagawan na. Buri na ing palaganap ing kayapan. Buri nang paramdam karing aliwa ing ganaka. Nanu ing kadua? Ing kadua pu, yapin mismu ing kening ebanghelyu, ngana ganing aldo pa mu, mibangun na i Jesus, minta king metung a lugal a tahimik ning balen. Ban makiagum king Ibpa, to be in communion with the Father. Because it is in the Father that he always realize his mission. Pota pung makitalamitam ya king Ibpa, kanita ya makwas akakit na ing misyun na keti king yatu. Pero itamu ngan, we have all our God-given mission. Atin yang binye misyun kekatamu ing Apung Ginu. Anya pin, magkapilit tamung makisanmetung kaya. Ban lakwas tamung akit at akilala ing sense of purpose tamu keni king yatu. Nanu ing kekang sangkanut atyu ka ken. Ngana pin nitang, excuse pu, mumunang pamamasa, e ka mangaring alipan o upakan, ngana. Uling nung ali, alang kwenta. Ing bengi, alub mu namu mag-abak. Potang abak naman, kakaba na ning abak, nga mu. Kasi alang paintungulan ing bie mu. Alang direksyun ing bie mu. Upakan ka mu, ngana. Pero if you know nanu ing misyun mu king bie, at tutuparan mu iti, then there is that kind of sense of fulfillment keka. At ika, akakit mu na daraptan mu ing kaburian na ning Ibpa. O ini ing hamun na kekatamu, to be always in communion with God. O ini pu ing lugal a tahimik. Ngening Domingo ngeni, mitipun-tipun ta keti, ban kanita makisanmetung king Ibpa. Ban datang ing Lunes bukas, mipasiknangan ta na. Datang ing Lunes bukas, inspired ta na naman. At atin ta na namang sikanan marap karing miyayaliwa tamung pangabalanan keng bie. Because it is clear that we have a God-given mission. Ing sense of purpose tamu malino yang malino. At nanu ing katlu, ne pu? Ing katlu, yapin itang ing gagawa na, akit tamu king buung kasuyuan na ning Ginu. Nanu ita? Yapin ing itas ne dangalan, ibalik no dignidad detang makababa. Ninu ren? Deng masakit, ne pu. Deng masakit. Potang masakit ka, you feel so isolated. You feel so down, ale? Nakangkababa espiritu. Bakit? Kasi, kanaku, ne pu, ing isipan mu, abala ka, babanten ka, sisesen ka, ne pu. O ini pa ing mas mekababayat, gastus ka. Ale, potang masakit ka, nya pin o iting pane, lulub keka. Nya itamu pu, malugud tamu, e kareng masakit itamung keng pamilya, nanggad mu sabian, e mu isipan ing gastus, ngara reng malugud keng pamilya. Ing pera, mayayakit ya, ngarang gad sumabi, ing bie metung ya mu. Nya, kapit lang, laban lang keng sakit mu, ale? Potang kay kanita, gad dang sabian, e mu ke intindian, e na ke man mapapagal, e na ka man abala kekami, nga tamu. Pu balu nung akakit ye ini potang keng social media, yak pu kasi sungikit ku ne ini, buklat ku ne, mayayama ku. Kareta pung miyapo, Kapampangan la, pero atsu la keta king Amerika. I Chris Punsalan ya ba? I Chris Punsalan, ne pu. Ing istorya na, anya kanung tumua ing matua, at kaybat medyu ma-bedridden ne yata, buri ra neng dala king nursing home o king home for the aged. Ining anak e bisa, ngana, magkanu ing gastusan yu nung bidala ye karin, ngana kareng pengari na. This much, ngara reng pengari. O ita na ing ibie yu kanaku. E na ku pa mag-obra, lingunan ke ing apu, ne pu. Nya pin pu ne kalugud kang apu na, Diyos ku, up and down ne ing bale, potang mangan ya, buat ne, tipa ne. Tang kay balik na ne naman keng kama, ne, linisan ne. Kaybat, e gana-gana, pati pamagrosaryu na rugu. Iduang ne ning anak ing rosaryu, kutang na ning matua, nang aldo ngeni, ngana. Tuesday, apu, grandma, ngana pala, e ne pala ausan apu. Grandma, ngana. So, bie ne rugu ning anak, ne pu. At kaybat ya mag-obra ya saguli, kabang magrosaryu ya ing matua. Ba, ita routine, aldo-aldo yang gagawa na rugu ning anak. Pero gagawa nang mitmung lugud, ne pu. Ngana, ngana ning matua, ninu ika, ngana nang misan e. Mengalingwan ya. I Chris ing apu mu, ngana rugu kaya. Grandma ra ka, ngana kaya. Ne, kasayang-kasaya ining matua. Salamat, sisesen mu ku, ngana. E mu ku rugu paburen. Ay, ali ra ka, ngana rugu nining anak. Kaluguran kung kapatad, I loved seeing that picture. Kasi, E na inisip ning anak na ala neng kwenta i apu na, ala neng silbi i apu na. Pero mitmung kagiwa ne pa murin pung sisesen at didinan maragul a panaun. Sana makanyan kareng masakit. Makalungkut mu pu, last week yata, mete ne itang matua. Pero nyang Friday, atin kung ikit a vlog na pasibayu ngana, nung agyang 10 pang banuang mabie ka, grandma, sesen da ka pa murin ngana. Kaluguran kung kapatad, makanyan ya kasi ing Ginu e. Ing Ginu e na buri itang ating milalakwan, e na buri itang mililele la ding aliwa. Buri na ibalik na the wholeness, the totality of a person, so that dignity mibalik, will be brought back. Mitas pasibayu ing dangalan na ning tau, ne pu. Aulu ne sana, apakayap ne sana. Makanyan mu naman pu, during first Saturday, neng kayi pu human a sayam, ne pu. Neng kaisipan ku potang nung karakal deng tau, aulu ko kaya reni, ngaku, ne pu. Takay, kaybat ning misa, lumapit lang siklaud. Among, salamat pu, makatiman la. That is enough. E ko man pu aulu, kinayap no man. Ne? Uling dikit deng kayapan na ning Dios. Ikit da, penamdaman deng kayapan na, ing lingap na ning Apung Ginu. Neng kayi pu, lumapit kanaku, "Mong, first Saturday na naman kanyan," ngana, "healing mass na naman." "Ay, opu," ngaku. "Leme, Mong, ing kanakung batal," ngana. Atin ya pung ditak a goiter. "Melati ne ne," ngana. Tela ne pu ing gamat ku, tsaka ne kinyan, "Ay, wa ne," ngaku. "Pepakayap me yan, Mong," ngana. "Ay, aliwa pu yaku," ngaku. "Ing Apung Ginu pu," ngaku. "Nya e taya pu tutuknangan ing healing mass," ngara. So ita pu, telanan keng makanyan, alayu pin. Pinandet, atin na naman datang, ne pu. "Yaku pu," ngana, "ing migraine ku mebawas," ngana, "magumpisang meg-healing mass tamu," ngana. Telanan ne naman ing gamat ku, kebit ne keng buntuk na, ne pu. Kaya atin na naman linapit, ngana, "Yaku, Among," ngana, "cancer survivor ku," ngana, tatalnan na ku gamat, "breast cancer." "Eh, eh, eh," ngaku. Pota patalan e. Anya linele ke. Kaluguran kung kapatad, o ini pu ing panagkat na ning Apung Ginu kekatamu na sana, e tamu sasawa, e tamu mapapagal, bibie at paparanas karing aliwa ing kayapan, ing ganakan na ning Apung Ginu, potang itamu mismu daranasan tamu ini kaya. Balikan taya pu ing katuangan nang Simon Pedro. Anyang meulu ya king Ginu, nang gewa na? Pigsilbian na la. E wari sumbat ka keng lagnat, painawa ka pa, pota mabenat ka, ngara, mipasibayuan ka, masakit. Pero ya, e na inisip ita. Uli ning karagul na ning kapasalamatan na king Ginung Jesus, e na inisip mabenat ya, mipasibayuan ya. Nune, ing nasa na makapagsilbi keng Apung Ginu. Yan mu naman sana ing kekatamung danasan, potang itamu mismu, daranasan tamu ing kayapan at ganakan na ning Dios. Itamu ngan, kalupa na ning katuangan nang Simon Pedro, tanda ning kapasalamatan tamu, magsilbi ta keya. Makananu, e tamu sana sasawa at mapapagal, mipapasyag king ganaka at kayapan na ning Dios. Amen. Pasyag taya pu ing kekatang kasalpantayanan. Sasalpantaya ku king Dios, Ibpang mayupayang tutu, linalang king banua't yatu, at kang Jesucristong Anak nang bugtung a Ginu tamu, pengagli king upaya ning Banal a Espiritu, mibait kang Santa Mariang Birhen, linasa lalam nang upayang Poncio Pilato, mipaku king krus, mete at mikutkut, tinipa ya karing mete, king katlung aldo sinubli yang mebie, pepaitas ya banua, makaluluk wanan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Ibat karin magbalik ya naman keti, bang mukum karing mabie ampong mengamate. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, king Santa Iglesia Katolika, king pamisamak ding santo, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli rang mie ring mete, at king bie alang angga. Amen. Idala tala king Ginu ring sablang taung mangailangan keya, kilub at lual ning Santa Iglesia, nya nga tangan pung manalangin, Ginu, pakayapan me ing kekang balayan. Ginu, pakayapan me ing kekang balayan. Para karing sablang magdulap king Ginu, a e man makibalu king keyang lagyu, para karing sablang balayan a sasamba king Ginu, lalam ding miyayaliwang lagyu, manalangin ta king Ginu. Ginu, pakayapan me ing kekang balayan. Para karing sablang sasyo king Ginu, king keyang kaligaligan, at para karing dakal a misisinup king karelang kasakitan, manalangin ta king Ginu. Ginu, pakayapan me ing kekang balayan. Para karing alang bulad king karelang kalungkutan, sakit o ketuan, pait a panandaman at pamanangging mamatawad, manalangin ta king Ginu. Ginu, pakayapan me ing kekang balayan. Para karing kontemplatibu king Santa Iglesia, a manalangin king lagyu ring tau, maralas mangailingwan maus king Ginu. Para karing sablang apostol a mipabalu king Ginu, manalangin ta king Ginu. Ginu, pakayapan me ing kekang balayan. King metung a pamisamak king lugud karing Kristianu ring aliwang iglesia, at kayabe ring manalangin king Dios karing tutung dakal a paralan, manalangin ta king Ginu. Ginu, pakayapan me ing kekang balayan. Tanggapan na sana ning Dios ing kapasalamatan tamu, at ipagkalam na sana ing kapagnasan da ring pamisa ngeni, at iyuli no sana king kayarian nang maligaya ring kapatad tamung meyangu na bie, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakayapan me ing kekang balayan. Ngeni, aduan tamu pu ing sarili tang kapagnasan. Ginung Jesus, pasulungan mu ing kamalayan ding kekaming komunidad king pamangailangan ding dakal karing kekang talasalpantaya, at migit mu keng iturung miyatad king metung at metung keka, O Ginu mi, mangga man king alang angga. Amen. Manalangin kayu, kapatad, ban deting kekatamung daun matanggap la arapan ning Dios Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan ne sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at kaligayan ning keyang lagyu, king kekatamung kasaplalan ning mabilug nang Santa Iglesia. Manalangin tamu. O Dios a Ginu mi, mananu na sanang iting tinape at alak a binie mu para pamangan mi keti king yatu, maging sakramentu ne ning bie ming alang angga. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Iyatas yu reng pusu yu. Makayatas no king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at nu man karin, O Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya. King kekang lugud, binukud mu kami ban ipakilala mu ing kekang karangalan. Agyang gilutan da ka pauli ning kasalanan mi, ginawa ka pa mu ring paralan ban makapagbalik ke lub keka. Uli nita ing kaluguran mung Anak, meging tau yang kalupa mi ban ating kalupa ming taung makapagligtas kekami king kapahamakan at pangalili king dalan. Kapamilatan na ring anghel at ning banua yayampang da ing karelang panalangin ning kapanyamban, kabang magsaya la arapan mu kapilan man. Misuge sa ing siwala mi king karela king matagumpe rang dalit ning kapurian, nyang ami ngan manalangin. Tune ka pin banal, O Ginu, sibul na ka ning sablang kabanalan, uli nita pagparalampu mi, pabanalan mo sa reting ain king ambun ning Espiritu mu ban para kekami malyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Inyang mipagtaksilan ya't manyaman king lub nang tinggap ing pamaylasa, kinua neng tinape. At kabang pasalamatan na ka, pirasu ne, at binye ne karing keyang disipulos, ngana: Tanggapan ye iti ikongan at kanan ye. Iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat dang minapun, kinua ne ing kalis, at kabang pasalamatan na kang pasibayu, binye ne karing keyang alagad, ngana: Kuanan ye at minum kayu kaniti ikayu ngan. Uling iti ing kalis ning kanakung daya, ning bayu't alang anggang tipan a mibubu para kekayu't para karing dakal, para king kapatawaran ding kasalanan. Daptan yu iti anting kapigaganakan kanaku. Misteryo ning kasalpantayanan. Inya ngening gaganakan mi ing kamatayan at pangasubli nang mie, daraun mi ya keka, o Ginu, ing tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun da kang pasalamatan, uling tinuring mu kaming karapat-dapat talakad arapan mu at sumuyu keka. At mapakumbaba ming pagamu-amu king ikami ngang makirake king katawan at daya nang Kristo, tipunan na kaming anting metung ning Espiritu Santo. Ganakan me, o Ginu, ing Santa Iglesia mung makalaganap king mabilug a yatu, ban iganap me king lugud, muna kambe ning kekaming Papa i Francisco, Florentino ing kekeng Arsobispo, Pasiano ing Obispo Emerito, ding sablang pari at diakono. Ganakan mu la naman ding kapatad ming metudtud na kambe ning kapanayan ning pangasubling mie at ding sablang meyangu na bie a menalig king kekang pakalulu. Tanggapan mu sana king maslag mung arapan. Pagamu-amu mi pakaluluan mu kami ngan, ban maging karapat-dapat kaming maging karake king bie alang angga, kambe ning Nuan a Virgen Maria, Indu ning Dios, kambe nang San Jose, ing mal nang esposo, ring nuan a apostoles, at ding sablang santos a mematula keka king kekaban ning panaun. Layun purian da ka at paligayan king kapamilatan nang Jesucristong Anak mu. King kapamilatan na, kambe na at keya, o Dios, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Espiritu Santo, keka ing sablang dangalan at ligaya, mangga man king alang angga. King mitmung kapanaligan at lugud king Ibpa, maus tamu king panalangin tiru na ning Ginu. Misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu, keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni. At ipatawad mu kekami ding sala mi keka, antimo ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. At e mu ke ipaisaul king tuksu, nune ikabus king marok. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king saup ning kekang pakalulu, parati kaming manatiling ligtas king kasalanan at mipamingwa king sablang kaligaligan. Kabang panenayan mi ing nuan a paninasan at panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian at ing kayupayan at ing ligaya manggaman king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, a sinabi karing kekang apostoles, at ngeni sasabian mu kekami, ing kapayapan lalakwan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu sana babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia, a agpang king kekang kaburian, mayapan mu ing mikakapayapan at pamisan metung ya. Ikang mabibie at magari manggaman king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu manatili sa kapilan man kekayu. At keka antimurin. Ipakit ta pu ing mikakametung tamu king kapayapan. Kapayapan pu kekongan. Peace be with you. Nyo ing Kordero ning Dios, nyo ing milalako king kasalanan ning yatu, nuan la ring mayaus king dulang ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot kasi meng amanu mu, kumayap na ku. Ing katawan at daya nang Kristo, ingatan na kata sa at isadsad angga king bie alang angga. Amen. Kekayu pung kapatad ming atyu king karelang pibale-bale, na e mekatanggap king banal a komunyon, abayan yu ku pung manalangin king dapat ning spiritual a pamakinabang. O Jesus ko, sasalpantayanan ku king atyu ka king kabanal-banalan a sakramento. Kaluguran da ka magit king sablang bage, at pagnasan ku ing tanggapan da ka. Dapot, pauna ning ngening penandit, e ra ka atanggap king sakramento. Ume ka mu mang espiritual kening pusu ku. Kakaulan da ka, balamu wari atyu ka karin. At paksan metung keng lubusan ing sarili ku keka. E mu sana ipantulut kapilan man ing mikawani ku keka. Amen. Manalangin tamu. O Dios a Ibpa mi, pagkaluban mu keng dake king metung a tinape at king metung a kalis, at gawan mu keng metung kang Kristo. Saupan mu keng magdalang kaligtasan at tula king metung-metung. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Lukluk ta pu saglit. Dintang ne na naman pu ing first Sunday, pasibayu pu sana e kayu sasawa keng suporta tamu pu at pamanyaup kareng magpari keng vocation funds, at gamitan da pu king karelang miyayaliwang pigastusan karin king seminaryo. Keni pa pu pasalamat na ku. Ken pung daratang ining bulan a ini pala, mika-vocare pu, yapin itang vocation campaign, e mu kareng magpari, nune king bie relihiyosu. Kenya pu atang tutuking Sabadu, at gampanan de karin king seminaryo, ampo reng laiku naman, deng keng Vocations Committee, i midinan la namang pamikatagun ban mipulung, ban akit tamu pu ing kekatamung obligasyun at responsibilidad kareng magpari. Wa pin naman, nung ala na pung magpari keng daratang a panaun, Diyos ko, ninu pung manalili kekami? Anya pin pu sana, antabayanan tala't saupan. The whole month of March, ini pung tutuking bulan, e gana-ganang Sabadu, all Saturdays of March, atin pung entrance exam karin king seminaryo. Pota pu atin kong kakilala, anak yu la, o kaya paunakan, pwede pung lungub king seminaryo, bisa at akakit yu na pu itang bokasyun atyu ya karela. E ko pu mikakunu, lumapit ko pu king opisina, o kaya kanaku mismu, aku mismu saupan da kayu pu para king pamag-exam karin king seminaryo. This will be all Saturdays of March, ne pu. Ninu ngan deng pwede, deta pung mag-graduate grade 10, detang mag-graduate grade 12, ampo pa pu reng college students right now. Pwede la pa pu king entrance exam. Atin pa pung mapilan a announcements. King pung daratang a February 11, aldo Domingo, pagmasusyan taya ing kapiesta ning Nuan a Birhen ning Lourdes. Ating kapagsadyan, ating misa triduo, ating mataki ila ring schedule. February 8, Huwebes, 5:30 PM. February 9, Biyernes, 5:30 PM. At ita pung February 10, Sabadu, 7 AM ya pu ing misa. Itang aldo kapiestan ating regular mass at miragdagan ya itang 9:30 AM para karing masakit. Antimurin pu, anyawaran mi la pu detang melanging palaspas a mebendisyun milabasan a banua. Deti pu silaban la bang magawang abu a magamit king daratang a Miyerkules de Ceniza or Ash Wednesday, king February 14. Dakal pung salamat. Malinawan ke mu pu, keng pung tutuking Domingo, mitagun ya pu kasing Domingo ing February 11, ing fiesta na ning Lourdes, deng kaparokya tamu Kabetikan, ne pu. So, keti pu, uling ing fiesta ning Lourdes was declared as an international day for the sick, para kareng masakit, itamu pu kening parokya tamu, magdagdag ta pung metung pang misang abak. So, atin pung 6, ating 8, yapin pu ini, pero atin pang 9:30. Exclusive para karen pung masakit, ne pu. So, aduan ku pu sana kekayu, nung atin tamu pung katubale, pamilya a masakit, ne pu. Yang misan mu pa banua, sung fiesta na ning Lourdes, we make an effort, idala ta la pu keti king pisamban, ne pu. Nung ala tamu pung saken, alimbawa, i-report ye kareng Barangay Pastoral Council yu. Pisabian mi ya pu kanyan keng meeting mi na i-reserve la reng vehicles da reng barangay, a wari pu atin la ren, ne? Pakisabi tamu pu na magamit la as service on Sunday para pandakit kareng masakit idala keti. Then pung EMDC, atin la pung kanya-kanyang pupuntalan a masakit. So, ikayu pu ing in charge kareta, idala yu la pu keti in coordination with the Barangay Pastoral Council. Ne pu. Kasi pu, wa tutu neng kai, matua na ken na kung bale sisimba, atin namang online ngana. Okay mu ita. The whole year, online ka. Pero once a year, sana, miras la pu keti bang kanita, ma-renew itang karelang pangalanya, ne pu. Kasi neng kai akakit ku naman, wa tutu ken na lang bale, pero potang mag-SM kayu, tutuki yu no man. Potang man ko keng restaurant, alulwal yu no man, ale. E yu pu adala keni king pisamban, ne pu. So, dala ta la pu keni on Sunday, 9:30. 9 o'clock pu, magumpisa nang mamag-transport kareng kekatang kapatad a masakit papuntang pisamban. Kaybat na pu nita, ita pin, detang e mipunta talaga, bedridden la, ne? Sabian yu la rin pu kekami on Sunday, lalu na kareng Legion of Mary, i-report yu karela, i-schedule mi la. Ing paring mataba, ya pung munta kareng bale da. Kareta mu pung e na talagang mipunta keng pisamban, ne? Lanyan ke pu at pangadi ke king mismung bale ra. Ngeni, sundintan ku kekayu, masikan ya pa kaku. Paspas ke. Ali, joke mu, joke mu. Deta pu mipunta keni, siyempre, keng Sunday, karin ta la pu piyabe-yabe ing pamanalangin kareng masakit. At deng EMDC pu, pati retang masakit keng ospital, durutan da la on Sunday. Ne pu. Kaybat, deta pung palaspas, e yu pu kakalingwan within this week, ne pu, reng atsu pa keng kekayung bale, awang, dakal ku pa ya akakit kareng awang yu, lako yu na largu, mengalangi-langi na la, saka munong agi. Bie yu no pu keti, silaban la tutal, karas na pu ning Domingo de Ramos, bibayu no man den karetang bayung palaspas. Ila pu reng magamit anting abu, a ikaskas tamu on February 14. Pakisabi kung mayap sana, uling Valentine's lipstick sa ing gamitan ku, neng e kanu pwede. So, abu ya pa mu rin pu ing gamitan tamu, bibiru ku mu. So, ita pu, within this week, nung ala man pung dasnan yu keni, keng arap ning opisina manakit ko lamesa, lakwan yu la mu pu karin, ne? Okay. Tayo pa pung kutang. Talakad tamu pu, ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Bendisyunan na kayu ning Dios a mayupayang tutu, kambe ring kekong familia, king lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing misa midaun ne, ume tana, e sasawat mapapagal papakit king ganaka at kayapan na ning Ginu. Salamat king Dios. Mayap a yabak pu kekongan.